Pata, pata. Start, start. Gangvong. Gangvong, Gangvong. Kakipah uve. Ha? Braver Jail, Braver Jail. Lead ball tau. Braver Jail. Lead ball bo. Lead ball bo. Bro. Bro. Tina, tina, tum tin mau jeu chun, khat hin sa be vin na tin. Su, tum le le, ha jin na. English la khat kan sa deu hin. Kipa be. Wonderful Tonight. Te la kan sa deu hin. Eric Clapton in sa na. Sound check. Hello. We got to party, and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, "Do you feel alright?" And I say, "Yes, I feel wonderful tonight." I feel wonderful because I see the love light in your eyes and the power of it all that has made me realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head. So I give her the car keys. She helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the lights, I say, "My darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight." Ka kipah uve. Vannoi jang in a la khat la ni ga present vinge kati thu ahin. Hichen chu tante, ka kipah uve. Simngeng Band, amaho jal in kipa thu seiyuvin, khut na beh pi kit diu te. Ahibile video lai a. Video hung na tou nau che jun uvin lang. Tadlou sin na kipan utin. Phone amang, chulai a touna la ho phone akimansah uvin. Hiche chu Redmi 14 Pro hin amu uma le chulangan, kang chulan hung submit diu e. Airtel a hin kikol doh lou poi. Amu hon chulanga lungset tah in hung submit peh uvo. Ahibile, mi hi, i kikimu tam, VV tamjopi hi kamu hih lai in. Nute ho, amun mun a VV ho hin sol doh u tin, hilai a, stage lang a, lang a hin. Hilai a lukhu khu pa chu, hilai a lukhu khu pa chu Pathen, pakhat, ani khat bou, na to sa bou loi hoi. Chuteng le Area Defence Committee lamkai ho, hilanga hin chair a kidoh in, hilai a speaker umna kom in, hilai hi hung lo soh kei diu temna kan nei. Hile lasa ahung kipat teng le program ho hung kipat teng le eiho in, hilai a nute ho hi hin kithopi ji diu ahi. Avel vel a seipou tin, hilai a jong kihou uvin, Defence Committee ho, ti chun mu tin chuteng le. Ajo a kasei ma bangin, nam sepai gollhang ho in, hilanga discipline helou a boina sem um ahile, amaho in aning langa ana kaidoh uvin lang ipi punishment pe thei ham nangho thu thu ahi. Volunteer ahiuvin, volunteer in dan le mol kinei hi, hiche dungjuiya chu na tham diu ahi nge. Na, anom mo nai pon kati hi, isei sao hi. Nom ta, enjoy bol diu hi o. Ahibile, ana kipan utin, guest ho jong sona eina ngah u tan, Pathen lungset in kum thum lhing deh chatpi hi, Kipat nilhah jong hin ngai vo. Kum 3 hung ding ding tan, gal in nei nau hi. Akipan lhan jong welcome speech a kana nei in, Pathen lungsetna jal a tuni chan gei a hi, athi mang um jongle, damna eipeh uva tuni a hi, amasapen a dinga, tu hapta sung in man nau, tulai pau mit in man nau, achai nilhah, ahung hi tolhon a hi, tun lha hi, Saikul gamkai a defense ho in neima lamkai diu ahi anti jeh in keiho jong kachung, CDC ho chunga kipa thu kahin sei in. Ipi hile, phat jouse ipan diuvin. Program hi isem thuthu diu ahin. Akitat lhasa, thil umsa umpon, ipi jongle, anop na thei chan man diu, pung 9 ham, pung 10 ham, pung 12 chan ham, hitia hi anop thei chan a ihung man uve, ihin man uva. Ithemkhat a ithaset khah uva le, hung khat ding ahin, chule, tun lha hi, akichai in lha hi tolhon ahin, VV ho ahin, koi koi ahin, umdan khandan hi tampi, ikhel u maithei, ikhah u maithei u, hijeng jongle, akichai in lha chan Pathen in phat pha eipeh jeh uva, hiche phat hi Pathen henga lhandoh diu ahin, hijeh chun, Central Defence Committee a General Secretary Pu Lelin, ama phat napeu tin, ama hin taona a in lhandoh pi diu, ama hung kichai chai teng le welcome speech, chuphat teng le condolence services, neocha ina man diu ahin. Welcome speech toh condolence ina lahpi diu, Pu Mimin, CDC member, chuteng le introduction of the guest and presentation to the guest, Pu Gogo in ina manpi kit diu ahi. Tuni ipi le, phat jouse kipat thei diuvin, Pu Lelin, stage langa hung doh in lang taona ana mang le kipa um inte. Ale. Tabang hin khu mang jong leu hen. Pathen kiti teng le, themkhat jana nei diu. Taona jong ja diu. Igalkap nauva jong taona ikiman diu, taona ija diu. I-umnauva jong taona akiti teng le, hinkho mandan ho, themkhat taona man chung beh a khel diuvin kahin temuvin o. Man diu tam. Volunteer ho. Training hapta khat cheng, lha khat cheng bol u hin na. Discipline kiti teng le themkhat volunteer in het ngai hi. Chuchu het diu hi. Hijeh chun, tuni lha in kipatna diuvin, keiman lhasam tah hijongle, taona hin mang kate o. Kakipah uve Pakai. Nilhah pha neipeuvin. Nadinga lhasam le lhinglel hijongle ve, kakimanchah nauva, nangma lung katou lou nau um khah le neingaidam uvin lang. Maban kakimanchahna diu hi, nangman kingailutna le kichatona, chuteng le kamaban uva kathilbol kangaito ho hi jona phat pha kanei thei diuvin nangman kalah vang lhan lang, neiumpi jing un tia Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Kipah e. Ipi le, abana chalou tin, tun, Pu Mimin ana kou tin, CDC a kona welcome address toh condolence service ina manpi diu ahi, lamkai diu ahi. Nilhah pha. Ayo tao, nilhah pha. Pa chapa. Hallelujah. Hallelujah. Kipa umin, tuni lha, achaina nilhah chan geiya jong eingailu diu, eikhohsah diu, volunteer ho eikhoto diu, inam sung uva lamkai kinepi umtah, ute ho, pate ho inei jing uvin. Tuni lha hi, hiche langa volunteer ho, Eikhohsah cheh u, eingailu cheh u. Koimacha chief guest tum jong umpon, guest of honor tum jong umpon, nabon uva guest, double chief guest ngen nahiuve ti chu kahin phondoh intin. Yes, chu hintin. Achu, chule volunteer ho jouse, chuteng le tulai Paubit Organizing Committee hinan, nabonchauvin kalemna thu kahin phongin ahi. Chu kalemnau hintin. Nam a dinga kum 2023 a pat a gal in neinauva, nunao chapang, chuteng le volunteers ho molem tampi ana umin, amaho jeh a hi tuni chan geiya hi i movement u le i kiphinna ho hi i chalhah jing u ahi jeh chun, amaho geldohna condolence mang u hitin, ibonchakeuvin nam a dinga molem ho geldohna hung ding soh kei ute. Bonchakei hung ding soh kei ute. Nam a dinga hinkho ana phal a, nam a dinga ahinkho jouse ana chan a. Tuni a hi, hilou a um thei ta hih jongleu, hiche laiya anam mite chengin i ngailutnau le chuteng i khohsahnau vetsahna in chomcha khat thipchet in ana kun u hitin, hiche sunga hi condolence la hung kilha ding ahi, kun taute. Kipa ume, tongsoh kei tau hite. Tun program host pu kona pedoh kit tau hite. Tun lha hi artist jong mi nga mi gup na kikouvin, guest jong tampi kouvin. Lasa toh thu toh hung kilhon diu ahin, la artist lang ho hin lasa lang a hin lamkai diu, guest ho hin jinga ne diu hin lamkai kit diu ahin, amaho chunga jong masapen in kipa thu sei kit uvin. Ipi le presentation to the guest. Pu Gogo phat na piu te. Kipa umin, VV ho jong, lamkai ho hung houlim sungin chomkhat na thim utin, jote na la, artist ho a kona ajat jat ngei tah tah i ngai diu hinte le enjoy bol nau tin na. Ipi le, tuni lha hin, tulai pau, VV ho jouse dinga, chuteng le hung kikhom mipi ho dinga kaga sei nom chu hile. Tulai pau hin man nau thusim chomcha hi, jing nikho teng le hon i hon phat i nei talou diu jeh a chu brief kan bol nom hi na. Tulai pau meet i hin bol diu hi, volunteer hi, tua tunia hung kikhom volunteer hon jong mi ijat ham ti hi i het lou maithei u hi, Kangpokpi district sunga hin. Ajat vang kasei nom pon, ajeh chu na lik kha le na. Khat te hin. Ahinla tamtah i um uvin. Asanga sim hiuvin. Hinla area khat na hi lamkai hon abon a i kou uva le tunia hi lentol a i dimset diu. An jong i neh jou, i kivah jou lou diu phat na hi. Area khat na mi 30 thum i tiu hin na, defense committee ho toh. Hiche chu a aim and objective chu ipi ham i ti ahile, tulai pau i man nauva hi resource person i kou uvin, mi thum ahung tan na. Tuni lha vang hi hile nomtah a enjoy bolna diuva resource person i kou talou. Volunteer ngailu ho le volunteer khohsa ho, nam lamkai ho i kou u hin na. Hia chu amalanga tou ho hi mo mi um pouve, nam sepai lamkai hi ve. O, hia chu respect ipe diu hi na. Chu chu hin, hia, aim and objective i bol lo nau chu hi a le, volunteer ho in i kile teng leu, i lhang sung uva, i loi ho, ahung thei lou ho, eiho khel a duty pu ho koma i share diu chu ipi ham tile, tuchung Tullai Pao Meet i man nauva, resource person hon ei seidoh peh ho. Doctor Thathang Vaiphei hin, Doctor Onkho hin, Oipu Tiger hin, ei seidoh peh ho chu i kipoh le diu, i loi ho koma i share khom diu hiche chu a value hi khat na hi. O, hichu i haimil lou diu hi. Ani na a, Tullai Pao Meet i man lona kit chu ipi ham tile, ajon kan sei tan, volunteer hi tingkai lang, hiche Churachandpur toh i kikah u lang, border a pat a hilang Phaileng Mol Island Block, i hinkho uva achom kha jong i um lou mai thei u hi na. Ahivanga hitabang Kangpokpi District sunga volunteer ho sese chu, hiche hi koima cha i kihetto talou chu. Are area ipi volunteer ho keu se hilou, Area Defence Committee ho jong hi ka kihetto lou chu. Alamkai ho jong, atamjo hi kati hi na. Ahi chi a chu aim and objective chu ipi ham tile, galsat ding khat ihi tah jeh uva chu, i kihetto, i kingailut to, i kivoh khom to angai e tia hiche tohgon hi i nei u hi o. Hia chu games and sports i bolna ho, football, volleyball, chuteng le lasah lengkhom i bol ho hi secondary. Eiho dinga athupi pen a i nei diu chu, volunteer ho i kingailut to diu, i lamkai ho i ja diu, i nam sepai ho i ja diu, i ngailut diu, i kithokhom diu ti pa objective ma chu i bol u hin. Hiche chu avel a remind i kibol kit nau hi o. Hiteni point seh seh chu sei ing kating, hiche teni chu i loi ho koma i sei diu, hintin, chuteng le tuni lha in kipa um tah in, aban nei cha hi introduction kan bol ding ahin. Hinla, tuni lha hi, eiho, angailu lou um pouvin anung langa tou ho hi. Volunteer ho a dinga ichan ham khat kei a anei agou ana sunga, ahilouleh agari, ahilouleh anikho na, athahsa, athajung ana pudoh a pan lang in ahi. Hia hi amaho ngailutna neitah a ihung vil nau hi, ija nau vetsah nau hin, chomkhat, hiti seida, ana ha eu behseh pou te kati hi. Ipi le, amasapen in, artist langa pan u tin nai thanopna diuvin. Artist langa, amasapen in, eiho Kuki Society sunga dinga, sorry. Kuki Society sunga dinga, ipi ti kasei diu ham. Ama oi country song sang ho na, English ho thucheng ga kimang le. Voice einei peh uva, kineppi, kichonpi, kiletsahpi um ta, Pu Jajai Singsi Khaveng ding ding doh peh leu kipa um inte. Tuni la hi tol thing sa hei vang ngai teitei diu hi o. Abana, Pu Maboi Chongloi jan ha jong introduction ibol tauvin hijongle hung dinpi kit leu kipa um inte. Chuteng le eiho society sunga dinga CSO a, tutua gal a ilamkai jing u CoTU lamkai ho jong chu jing le hung nante hijongle tulai angailu dehset a hung lamkai a, Pu Janglim, CoTU Secretary, General Secretary ama hin dingdoh peh leu kipa um inte. Chuteng le, abana, Pu Mamang Khongsai, ama hi ahile, eiho nam sepai lah a jong, nam lamkai khat na ahin, ama hi, eiho nam sepai ho lah a chu min setsona hipon, KNA a lamkai len khat. Tuni la hi eiho a dinga chief mong mong a ka invite u hin, ama jong hung kalson peh jeh un kipa aum lheh jeng, ama hung dingdoh peh leu kipa um inte. Kipa um in, chuteng le abana, Saikul town sunga command eibol peh uva, eivetsui peh uva, gucha lacha henlang, boina sem henlang, ahilou ahile sepai lang henlang, ipi lang hijongle, eivetsui peh uva Pu Jampu, ama hin dingdoh peh leu kipa um intin. Chuteng le, Kangpokpi a jong hitia chu town a eivetsui peh uva Pu Hemin, ama hung dinpeh leu kipa um kit inte. Chuteng le abanin Pu Tonghen, ama hi ahile Kangpokpi sunga helou koima umlou hina. Ama hi nam lamkai. Phat sot tah CSO hin pohpeh uva tua hi retire. Ahivanga hi tua volunteer ho dinga thah bia pan la jing khat hi jin ngailutna nei ta hung lha pe jing hung din pe la kipa min te. Leng le introduction jong bol behseh ngai lou. KZC to Ministry of Home Affairs first meeting a Meitei ho to toukhom sah ding ati uva. Ka numei ho, ka ji ka cha, ka insung mi that le kichepna nei ho to toukhom ponge tia table in dalha. Pu Thangkam Lupheng, na! Amang ding doh pe lang pa hin. Pa min, abana, guest ho, tunia, eiho lah a special guest a inei Pu John, ama jong hung ding doh pe lang kipa min tin. Chuteng le, i gamsung uva hin, volunteer ho kingai uva phate kan sei ding hi. Eiho keu seh seh na volunteer hi pouve. Nute hon jong, pate hon jong, houbung lang, mo, jousen, atoh nau, ajat jat na hi um soh kei hin na. Hiche banga chu, eiho hi pasal khangthah hi jeh uva thal i dom u hin, thal dom thei lou nute hon jong pan alau hin, ajo chan kalval uva na. Hiche banga chun, tuni lha hin, eiho Saikul gamsunga, Sadar Hills sunga sepai security lang issue volunteer khat in ahin to teng le adel lut masa pen. Teng le volunteer ho training bolna hen lang, volunteer ho kisukhana hen lang le first aid bol a lhai masa pen, adel lut masa pen. Madam Tina, hung din pe leu kipa um inte. Ama hi, tuni lha hi, hung ong lou ve he, thengtah sei dinga, ahivanga kasei hun chu, ahipoi, volunteer ho hi nangin atamjo hi, mundang a hon vang het lou mai thei na. Konghong, Saikul area, teng le Chingdai, Bungpi lang hon ihet diu hi ama hi. Ama hin, boina jouse hi adel lut hi. Oh, ikipachat nau ahipoi, kidop sang tum nom nau jong ahipoi. Adel lut jeh a chu nahung tei tei de. Keiho hin imacha thilpeh thupi tah nei jou hih jongle veng. Mipi lah a, nanaote ho volunteer ho lah a napan lah a, na themcha khat jongle kasei nom ve kati uva ihung peh u hi. Oh, ahung jen kipa vetsahna khut beng ute. Iga tou peh tauvo, madam. Chu, chomcha, introduction ga bol u tin chuteng le lou uva jong na. Ajon kipan masang a isei tau chu na eiho Kuki society sunga, jan lai jong actress khat in hung vil uvin, nungah asi na. Tun lai jong, Pi Jessica Chongloi na. Hung vil kit uvin volunteer ho jo teng le lim kilahpi kit diu chu na. Khatvei hung dinpi leu kipa um inte. Tuin, kipa um e. Ei toupi uvin tin tuhin, amasapen in, committee a konin, tunia guest a ikou ho hi. Sorry. Chuteng le, nilhah sea artist a, ei suhal jing uva. Pu CH Boipu jong eiga dinpi leu kipa um intin. Ama hi ahile tu chunga tolai pau min hi pura ama hi hire a kipe tai. Chuteng le kahai mil khat so sorry na. Amasa jong chu hichu introduction jong nakibol a, gift jong nakipe thou in hijongle. Ipi kho ham na, ihung vil kit leu, Lamka hon ngailutna, ihung vil kit leu, iphon kit leu hing lou ham na. Hichun kipa um tah CoTU langa nute ni. Nute lamkai ho jong apot thonau ken sei jong nang nahe soh kei u hen na. Sepai rally hen nang me jousea ei lamkai u hin. Pi Niamcha, hung dingdoh peh leu kipa um inte. Hon na beng utin, chuteng le Pi Chongboi. Hon na beng ute. Chuteng le artist, eiho, tolai pau artist a inei u. Pu MC Mangcha hung dingdoh peh leu kipa um inte. Kipa um in. Tuhin amasapen in, Pu Mamang Khongsai, kipa thilpeh committee hon kaga pe nom uvin, hichun hiche apedoh ding a chun. Eiho, volunteer ho lah a dinga ilamkai u. Thingnoi ho thusei hile i boss pau taute na. CDC. Check, check. CDC, Central Defense Committee, Check, check. CoTU Convener Pu Lamminthang Kipgen, ama in, hilanga hin, ihung peh uvin tin, ama in guest ho hi presentation, laiya committee secretary pa toh, Mangun toh hung kitho uvin tin, eipeh peh leu kipa um in tin. Chuteng le Jessica jong lungset tah in hung dingdoh peh uvin tin, amaho hin. Kan kou kou chu lungset tah a hilanga hi lamkai ho, nung langa tou ho hung din peh uva hiche. Imacha hi hijongle. Ngailut, nei ngailut nau, volunteer ho nei khohsahna jal uva kipa thilpeh neocha cha kan sempeh uvin hung sanpeh diuvin kan temin, amasapen in Pu Mamang Khongsai, KNA SDC, ama jana vetsahna le ngailutnan hiche token kan peh nom uvin. CDC convener pu memento chu ga pen tin, lim jong ga kila no. Nangho amalang ga ve no. Kipa um e. Khut na beng u te. Tuna banin Pu Jampu, Saikul Town Command, nam sepai lamkai, KRA, ama, hiche hung sanpeh kit leu kipa um inte. Abana Pu Hemin Kangpokpi Town Command, amani hung sanpeh kit leu kipa um inte. Kipa um in, lim ga kila hunu, lang hu ga ve hunu lungset te. Jo hi lim kila ho kimo la la hi pon, memory a di hitai. Tuna banin Pu Thangkam, Saikul Inpi lamkai jong hin, CoTU langa jong Vice Chairman eipohpeh u hi. O, ama hin. Abanin Pu Janglim, CoTU General Secretary pu, hung dingdoh peh leu kipa um inte. Khut beng jiu te, VV ho, na, please. Lasa sese le iau jiu khu, anom ji hi, lamkai hon, lamkai hon, ei ngailut nau, eihon kipa vetsahna hiti, kipa hu ji diu hi, o. Tuin Pu Tonghen, hung dingdoh peh leu kipa um inte. Abana Pu John ma. Amen Pu John. Amen. Tun abana Madam Tina. Amen. Tun abanin tuni lha a special artist ti diu ham. Ama, abon uva hi special hiuvin hijongle amaho hi jan lha jong ahung tauvin na. Ave vel a gift pe jongle nomo asah diu ahi. Hichun Pu Jajai Singsit aman ihung receive peh leu kipa um inte. Memento jong ga peu. Kipa um in, chuteng le tuni lha dinga special appearance a hung peu Jessica Chongloi ama jong. Imacha hi hijongle gift themkhat kaga pe nom uvin. CDC pu, convener pu kona houlimna jong ga ngai. Kipa um in, ipi jongle tuni lha a guest ho ahin, chuteng le artist ho ahin, chuteng le akikou jouse ngailutna neitah a nahung jeh uvin, nachung cheh uva CDC convener hinan kipa thu kahin seiyin. Tullai pao min ibolnauva, eiho a dinga celebrities ti ding ahin, nungah Jessica Chongloi. Namu nom soh kei uvem? Namu nom le khat in dam tau. Volunteer ho, kum ni le lha get lang hi, gal in dou a duty hung pan u hin. Ama jong eiho lah a hung lhat thei jeh in, achunga kipa thu isei uvin. Nam a dinga celebrities ti ding ahin, amaho jong nam ngailu khat ahiuvin. Nam ngailutna jal a ahung jeh in tuni lha hi, Tuallai Pao Meet a volunteer hon, ima dang pe ding kinei pon, hipi jongle, muffler khat kanopi diu hin, chutah le, Tuallai Pao hetna dinga chutoh kin pe ding hin, ama jong nam ngailu tah, nungah fel tah ahi jeh in, ama hung hin dundoh peh le kipa um inte. Khobeng u te, actor, actress kiti ho jong hi na. Yo, nam a dinga gou khat e. Jong che ni sun ni lo ding te amaho jong hin. Yo, amaho jong hin volunteer ho dinga hi. Ijat ham khat amaho level a pan, ei la hu he ti ho sun ni lo ding tin. Achainan, ngaidam kan thum nom in. Ajeh chu, Pi Nemcha hi langa hetou le, ajipa touna ana ot lou jeh a chu na. Koulal chu kana haimil del hi. Tin, tuni la guest a hung nei, hung peu a Pu Seilal. Ama jong, ama hi ajacha dan hin pi jong le Pi Nemcha hin cover tan tin, chuteng le, guest a, special guest a tun ha jong nei u Pu Limang, Finance Secretary, KLA ama jong hung in, ama jong lungset tah stage langa hung peh dau kipa um inte. Chu, tuni la a, presentation, tiang le introduction chomcha inei nau hitante. Ahile, athupi jouse hung kichai tan, introduction ahin, presentation ahin, welcome speech ahin, ami jouse hung kichai tan. Tuhin apatna dingin, volunteer ngailu a, amun mun a che a, lasa eibol peh uva, donation ana dong a, alhang alhang a, sum le pai volunteer ho dinga sa cho, Pu Mangboi Chongloi, ana kou masa pen u tin, ama hung kichai chai teng le, aban ban a hung che diu ahi. Chuphat teng le, Redmi 14. Redmi 14 imu kha le langin thou tin, chuphat teng phone khat jong kimu in la hin. Koi a pen hiu ham, asunga hin blade khat um e. Koi pen a hiu ham. Che hi lamkai ho koma hung kilah diu ahi Pu Mimin. Redmi 14 Pro akimansa pa hin tu gei in mu hit lai in. Hijeh chun. Okay. Redmi 14 Pro hi anei hon. Angah lel lheh in, itiham khat a imu kha uva le, kipaman jong ape diu dan in asei uvin. Chujongle, Pu Haopu, Pu Haopu, Songpejang a kona Pu Haopu, kinepi um tah Pu Haopu. Stage lang a nei hung kaldoh peh uvin lang. Amalang hi nei hung tohpeh leu chun kipa um inte. Chuteng le, kihetsa nom chu. Golang ho, tua hi, umdan khandan ivet u ahin. Ikham ve, ilang ve, khat ve, ahin, khamdan heu te. Lamkai ho um ahin, thingnoi, inam lamkai ho um ahin, chuphat teng, lang ho jong um ahi chun, umdan heu te ti chu isei nom e. Samsung S23 jong kimansah in, hijeh chun, koi tabang amu um kha le lang hin office lang kipe lut te. Ipi le, volunteer ho. Ipha pha. Ipi le no, ilan chu kan pha de. Hichu no ngailut jal a chu, vai la, i la, la kisa hi chu. Ka van hung som in anen tai. Yang sin na ting kisa man ta ka ding sang. Hello, check, hello. Hello, hello. Lom i sa ngam. Ichu pan na bo hin lai in. Ei pi le. Aban ahung chi masangin. Neokhat phat an la kit utin lamkai langa kona presentation le phondohna ina nei diu ahi jeh chun Pu Gogo. Guest ho introduction inei masang uvin, ajou langa hung kiphong phone Redmi, phone chu langa Redmi 14 Pro hin na. Akimansa chu VV ho hin. VV ho hin phone kangaisang dan dan u hi. Ka phone u hi, aman ahile, khat kakichohdoh na diu ahi, kum khat kum ni lut ahi jeh in. Nute pate ho, ijemtia amu i um uva ahile, lungset tah a hilanga committee ho koma hung peh diuvin temna kanei e. Kipa umin, tuni lai jong, VV hon, T-shirt na keu chu na vom. Tulai pau T-shirt nei sese na khut ga dong til. Ko nei sem piu ham, nahet u ham? Hiche T-shirt in sem piu a. Chule tuni la ngailutna nei tai la vai hung hakin a. Pu Haopu, Songpejang, ama hi hung dinpi leu kipa ute, kipa jal in, akipa sese khut beng u. Kipa umin, ole, tuni la special guest a inei kit u, Pu Limmang, eiho nam sepai, KLA Finance Secretary Pu, ama hung dindoh pi leu kipa umin te. Chuteng le lamkai ho committee ho in, langa hin, thilpeh neo neo kanei nom in, ama hung dingdoh pai pai lang, Pu Haopu jong lang hung dingdoh pi pai pai hon in lang, Jessica in, hiche gift hi committee thalheng a in pe pe diu hin tin. Camera lang ga ve ute. Kipa me. Tu nu hau pu. Kipa me. Memento. Chega, join lang camera ga. Ding ga kila. Kipa me. Chan chi ta te tun host pu. Aban na chi kirutin. Thu le la hung kikop kop ding ahi jeh hin. Ahile aban hi Pu Jajai na kou utin, Tolthing Sahei Lanu in sa pi diu e. Ama welcome bol nen khut na beng soh kei ute. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Tolthing Sahei chu injot langa dingin kikoi u hitin na. Achom khat in sang e, Jessamy Road, tula chu sang. Group a camera kha ve ka post ni, group a camera. Hello, check. Kasei sot le video hi lou hangdoh teitei diu hi. Ipi le. Akingaichat. Lamka hon eiboh pi jin mo chunga kipa thu isei uve. Tuna bangin. Lasa lang na lut kit utin. Hepa nehthei e. Ai, ti ding thu. Stage boy pu, phan pi utin. Hepa nehthei e ti chu neisah piu vo. Lamka langa kona, langa kona. Dei lhan e. Ale, kipa mi na. Welcome, dei, khut na beng u dei. Ka kipa e. Khamei ni ni sa mo na. Ati pa tai na. Hi! Hi! Okay, thank you. Okay. Hepa nehthei e ti sao te na. La hi atam in ne, koi sao ta om in, hi jong le. Laga lamkai ho kona hi ji chun. Hepa nehthei e ti u te na. Okay, check please. Number 1. Erok thu thu diu, kai thu te hung sa na lai diu hung jone na. Phalam le. La, music. Music, please. Abula, abula, abula. Oi, nu na mel hoi na. Ka be ching pu. Nobisa vang hi, umdan khat na ihet lou jeh u le, line maintain bol thei lou jeh ahi, phat hung kitan chom ba ding ahin. Ahithei le, gollhang ho, lungset tah in, langa kona lamkai ho kana ngaichat chu le, line hung dohpi hih uvin, line nei khelpi hih uvin ti e. Alam thei chan lam u te kho poi. Okay, okay, okay. John kai nau nge. Ha? John kai nau nge. Na. Alam thei chan lam u tin, acho thei chan cho tin, enjoy bol thei chan bol u te. Ahin. Umdan khat dan, themkhat maintain bol u tin, chuchu um lou a le, phat in suchong get diu hi. Tuna banin, artist jouse khat vei na kihahsa u tin. Tun MC Mangcha. Pu MC Mangcha ana kou u te. Damlou Melpu, ama hi phat na piu tin. Ama nan sa chai ting le houlimna ban in che kit diu ahi. Hello, hello. Damlou Melpu chu na sao te na. Ok. Ni tha pe jeng u le tu chun Boipu ahung rok ta jeh chun tun mui chan ga rok kit u te na. Eu teng le hung kithing kit u te. Ka thin lha de stage ko boi. Sun tin jan tin khun lai chunga Damlou Mel in ko mi. Tu te a. 9:20 per 6. Big fan, big fan. Kiti chan keu vang keu Lungpei pang lai ong ka sa doh thei pon. Big fan. Pang ha de ko sa na hung de chun. Sonin vai le pai ho a ko nin na. Hung a hung de chun dang um jong le Damlou Mel ti chun sa sang e. Chuteng le, jani nga kilom ta ka nunga hung lou a. Lamkai te ho, PS ho, VIP ho, jouse na hung chan le. Ka jana chan le ko le. Ale, Damlou Mel ti o. Koi hai mo, VV ho, adu te ko na. Adu mo mo jia Damlou Mel ko na. Okay. Okay, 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 okay. Vaiphei, Pu MC Bangcha, kon la nei ta, la un che, chu thenin in sa phe vin. Iti ta, leivui ipi dan na the jiu ham na lam le lam vin lang leivui vang the hui vo. Anopna jong ila mai thei in tin. Mi hung kisil chai a hung lam a, vut kithe khum to vang chen mong jep pon te. Ei phe le tun. In jong ka sei bangin lamkai ho hi. Sot tah i umpi jou lou diu jeh in. Aban, ana kou kit un houlim ding. Pu Jamphu in phat in kila in tin. Ama hung kichai chai teng le, KZC a kona Pu, sorry. Pu Janglim, Secretary CoTU in. Aloi ho hung kilhonpi cheng, Pu Thangkam ahin, Pu Tonghen ahin, Pu Mimin ahin. Amahon phat in lapi diu ahi tun. Pu Jamphu, na kou te. Hello, hello. Ano me. Na. Kinung khin, kinung khin tiang bo. Ang kha kinung khin min na. Tua hi. Abul a pat na i bol lou khat kan bol le ke. Hiche chu hung kichai phat le, houlimna ka nei te. Tunia hi. Kinung khin jep mu te na. VV ho. Arms choi jouse, hung kikhom vin lang lai hi, khatvei i lam diu. I lam chai chai le, koima sa thal choi lou lam thei lou di, thal choi bou ho bou lam di. Thal choi ho sese lam ding, a lam chai chai le ken houlimna kan pat bet di. Chea chu, committee langa kon ai la, em a chu thei ding khat, in hol vin lang. Koi ham artist la a chu pen. Artist la a chu pen khat, in lheng vin lang, thal choi ho bouseh lam ding, a choi lou lam lou ding. Hiche chu, camera a kap nom nom in na kap diu, a viral lai le ken mo ka pu di. Tunia hi koima kichat ding um poi. Hala sele tulai pau i bol uva, koima chan a bol kha lou i bol uva, em. Hello, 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 hello. I ki post. Hello, hello. Arms choi lou koima lam lou de. Arms choi ho bouseh lam de. Hiche va chu ahung kichai chai le houlim ka pat le de. Themkhat kinung khin ta. Evan su khat bol le te tina ka sei hi. Pu Mangboi Chongloi, masa ding. Adang kinung khin vin lang. Tullai pau mit i tiu va, ipi ham eiho in nom ta a hin khoi man va. Langa duty bol ho i don lou hi ke ka lung nai cho. Duty bol ho sese tu ai hung lam de. A kichai chai le houlim ka pat de. Tua kan sa de hi, ni dong tu de hi hung hi. Ka kan hung so min nen tak, a lan ha pu chu chu ha sa sa te ka. Thal choi jouse. Ahi chu, thil choi la jong ahin. Lam diu. Lam la. Lam ahi chu. Hai, hai. Pumpi choi um lou la lam thei, pumpi choi um tai he. Hai, hung doh in, hung doh in. Hat in lang kan hangsan in nan ti diu ai. Hat in lang. Hat in lang. Hat in lang. Hello, hello, hello. Sir pa in thal choi ati le i confuse mai thei ve na. Ahinla tullai pau mit kipat na pat na tun chan geiya security tabang a. Ahilou le eiho ei ve sui diu va boina ima um lou na ei chingtup jing uva. Hilai a Robert, nao Robert le team ho hin, ting le tuni la sir pa, nung hin jui ho hin adang dang, jong leu na. Arms, nam sepai ho ti tau te chom lam in na. Amaho chu lam khat, ei thopi leu ti chu request ahi amai na. An bol sung in vang, an bol sung in vang lungset ten na. Viral sa ko di. Ti lo le. Committee ha boi di. Adang ho, adang ho chu. Chungchol ha. Hung so. Hung kisai se la houlim pan pat te he ke. Hung sai ko. Ko hung so te hung lo hung sai ko. Nam lamkai ho lou, nam sepai lamkai ho. Nam sepai lamkai ho na. Umang nang kakan dat, kakan. Go. Nam sepai lamkai ho. Nam lamkai ho khat jao jao lou ding, nam sepai lamkai ho. Nute ho, amalang ahin khatvei hung pe leu chun phat tin lai, security a idin na mun ji uva hin lungset tah in e, lai chun nei panpi u. Hung nai yep tau, VV ho jong. Arms news te. Hung nai ka lam tau, VV kicha ham. Hari lang. Hari lang. Hari lang. Hung nai tau, VV pasal. Anomin, nom nasah na uvem? Committee hon kei phat in pi jeh a chu ken jong, ipi ham, i kisuhhalna ding uva chu kan gona i bol u hi na, i gel khel lou diu. Tunia hi gal i Tua patna i genthei nau, i nopsah nau, ahilou le i boi nau jat chom chom um jong le, tunia committee in hitabanga kisuhhalna ding nikho, phat le nikho ahin gon a. Hichu ahin nomtah a tunia i umkhom u ahin, i umkhom jong. Hey, hilai a vale le ho chu. Tou tau, tou tau. Lamkai ho houlim pen a tou tau. I thanopna ding uva kibol ahin, i gel lhon lou diu ahi. Ipi jong le kipa umin, phat kiti hi in i gon jong le kimu thei lou ahin, hijong le tunin committee ho pachatna amasapen kahin pe in, chutah le tunia committee hon ahin kou khom, nama dinga kinepi umtah, alanga, amalanga hung tou ho ahin, achungin kipachatna i phong uvin ahi. Gal i nei uva patna i hung kimanchah nau, tunin VV ho pachatna sangtah kahin pe in ahi. Ajeh chu tunia hi. Hey, hai, hai, vo. Mi a jao le thu kasei thei hi. Ipi ham, kol ho dan a, akinel tabang a i um u le na. Chuchu thu isei le, alung lha che thei lou hi. Hijong le gel khel hih uvin lang, program i nei jeh uva chu, houlimna jong um ding, lasahna jong um ding ahin, la isah phat le la i ngai diu. Houlimna i phat le thusei i ngai diu hi. Ahinla tunia hi thu tamtah kisei jong le, koiman i ngai nom lou diu ahin. Hijong le, chomcha hin sei ing kating, gel khel hih uvin lang. Tunia hitabang kin le dong i man thei u hi, ipi jeh ham. Ngailutna i nei jal u le, i pohnat jal uva hitabang hi program i gon u ahi. Ti chu kahin phongdoh nom in, tunin i bon uva nam natong i hina jal uvin, tunia thapala pang dinga sun le jan a, genthei thoa, jan khovah, jan khanga, thousi thouvai lah a hinkho manga, nam sepai ho suboi louva, nam volunteer ho, panla ho jouse kajana salam kahin bol e ong. I bonchakei uva nam natong i hiu hi. Nam natong i hinau chu ipi jeh ham tile i insung i ngailou jeh u hi. Insung ngailu lou hon nam natong thei pon. Insung i ngailut jeh uva i u i nao, nu nao chapang genthei ding i deilou jeh uva. Tunia hi thingnoi gamnoi hampa lah thousi vaise lah a hinkho i man u hin. Hiche jouse hi ngailutna jal ahi, ti chu kaphongdoh nom in ahi. Tunia hi i bonchakei uva nam natong i hiuve. Adehsetna tunia VV ho kapachatna chu nam sepai ho, nam sepai ho hi achom in koi leu hen. Ima jouse chu abol thei lou hijeh a, amaho, tunia VV ho hi nam sepai backup ma hinkho manga, genthei thoh nahiuve ti hi, tunia lamkai, nam lamkai ahin, nam sepai lamkai ahin, nam sepai natong ahin, i bonchakei uva tunia hi, pankhat a i din jeh uva tunia hi, lungkitoh tah a hinkho i man uva, i kho i veng i huh u ahi ti hi, kaphongdoh nom in ahi. Thu tamtah sei pong kating, ipi jongle tunia hi, Tolai Pao Meet ngailutna jal a committee hon, i kingailutna jal uva, nam natong khom i hina jal uva, geldohna i neina jal uvin ken jong kakipana jal in, kakipana kham neo khat hin peng kating, hiche tuni in, Tolai Pao Meet jong damsot hen lang, nam sepai, nam natong i hinauva hin, lunglhadai louvin hinkho mang u hitin, tunia hi, nang koi nahi ham, kei koi kahi ham, ti hi kigeldoh hitin. US President John F. Kennedy in one can I do for my country, ati chu tunia hi eihon i insung uva ding ipohdoh diu ahi. Ti hi kasei nom in, tunia pasal hin numei hin ipanna thei chu ipan diu, nampi a dinga lunglhadai louva hinkho iman soh kei diu, ima jouse hi ngailutna in bou apoh ahin, ngailutna jal a ima jouse ilolhin diu ahin, hiche ho jouse hi tunia lamkai in thu ahin sei teng le lamkai nung ijui diu ahi ti hi, alen aneo tunia hi ikitepna nom u ahin, tunin Kuki nampi Pathen phungvuh hen lang, VV phungvuh hen lang, phattheivuh hen lang, nam sepai khantouna nei hen lang, tunia konin, tule tonsot khonung geiya dingin Kuki nampi Pathen in phattheiboh hen ti chu achainan kasei nom in, tuin committee ho hung hen lang, ngailutna jal a kapeh nom pa hi hung kilah u hen lang, hiche hi meithai nu samsan to bangin tun inampiu Pathen phungvuhna neitan ti chu achaina kasei hi, kakipah e. Khut na beng soh kei ute. Kipa ume, Pu Jampu. Houlimna chomcha hin, chuphat in le VV ho ngailutna thilpeh hi, heipeh peh jeng ma chunga kipa thu seiyin. Aban, houlim dinga ina kou diu hi, Sagaing Hills sunga dinga kineppi um cheh hiuvin. Amaho hi khatvei kou in kou doh tin mi li hiuvin, ahivanga hi ape diu hi tampi pi hung hi di jeh hin, amasan amaho welcome na dingin khut na beng soh kei ute. Pu Janglim ahin, Pu Thangkam ahin, chuphat teng le Pu Tonghen ahin, Pu Mimin ahin, chilang hin hung dingdoh peh uvo. Ta chapa! Akija thei poi. Ta chapa! Hanin lang! Ta chapa! Hanin lang! Nachotpha nagam, nagam. Nachotpha najouse nagam. Tuni lai ichepi u pen u chu ahin. Thu katam sei lou diu hin tuni lai hi. Amasapen in, Pu Jampun la ahin sahsah a, gutvai thel ho chunga kipa thu isei uve. Anina in, volunteer hitata, asam sao hitata, asam chom hitata, NIA, CBI, Manipur Police, case hin nei jouse, CoTU in kilhephapi ding ahi. Volunteer koimacha lungneo nom thei lou diu ahi. Volunteer, Tonlai Pau, koitabang case nei, CBI hitata, NIA hitata, Manipur government hitata, koimacha khat khat jong nachung thu kiboisah lou ding ahi, ti CoTU mina kahin phondoh ahi. Kipa ume, kipa ume, khut beng ute. Thu tamtah kasei lou diu ahin, tuni la lamkai ute hung kikhom cheng hin, Tonlai Pau mi ngailutna jal in, kanei khamkham kahin tohkhom u hin, hiche hi Kuki Inpi Saikulpa min in ala thei khat hung lauvin lang. Abon Pu Tonghen phat. Kabon uva dinga hin, kahin tohkhom u hin. Ta chapa! Ta chapa! Hanin lang! Hichu ithupi pen u ahi, kakipah uve. Kipa ume, kineppi umtah lamkai ho ahin, tua hung houlim chu CoTU a Secretary pu ahin, aveilam pen a hung ding chu Kuki Inpi pa ahin, alai a hung ding chu Kangpokpi gamsunga, Sadar Hills gamsunga dinga kineppi umtah Pu tong hen ahin. Chule achaina pen a, chulang jet lang pen a hung ding le Pu Ngimin, Town Command, KRA, Kangpokpi town sung hi. Hile tun, aban na chiu tin. Lasa lang na bol kit a houlim hung sot thim a le, music thip del dul, lo teng le kichai ngin, i hung hi kha diu ham ti chu, ka lunggim tho hin. Ipi hile, lasa dingin local artist jong um in, chuphat teng le, Leimakhong a kona nungah ni jong ahung in, chuphat teng le adang jong tampi um e. Hijongle amaho lasa masang in special nungah Vahboi Kuki jong hung lhung in. Chule nungah Tingneo Vaiphei, Leimakhong area a kona jana chu ahin del ahin. Chule nungah Jamet, Leimakhong a kona hung mama ahin. Amani amaho chung jong kipa thu isei uvin. Ipi le, lasa iga bol masang in nuina khat ahilou le lam khat ana veu tin. Hichu Alu, Saikul Defence Volunteer a kona Mister Alu le aloi ho phatna pe taute. Tun, lam dingin ana kou taute, Mister Alu, hon be pi so ke ute. Alu hung doh toh kilhonin mipi khut beng soh kei te. Tua hung kisei, Janet Pahhoi ti chu cholha galai leng te. Oh. Alu lemnan, mipi khut ha beng in ga beng kit ute. Tua hi amanin, nalta. An bol chan de. Nilhah masa sanga chu hung nal de. Hello, hello. Mipi te tun lai ni mi sa na ma. Keini lam pen lo si, kemi lam lai mo lam to su kei ta. Tuni lai hi, live a kan bol ding na. Ipi pi le. Sum koi ding. Kam sum koi ding nung wam. Ha? Tulai hi. Sum lou le vang kei vang ka tha lou di chu. Hithei lou di chu. Na bom va som khat jong le, cheng khat jong nan the su kei diu he o. Henge ti va tunia VIP chief guest ho ka vet le. He su kei ngen he na. An the lou ma le ka bial chi su kei de. Amal nga to ho jong ka he su kei he. An the lou ma le kei vang. Tu la ka hui de he. Ipi pi le. Heu thang. Heu bol le. La ching ching tu ta mo. Ready ta. Stage langa hin hung kaldoh da leu chun kipa inte, Miss Boy in pang hitin. Stage lang in ahi bou. Kipa ume. Alu toh aloipa in, ama hi chu kipa thu seiyin. Alu toh Bahubali, Bahubali na. Sum nong tampi lo doh hin, che Saikul defense ho khona nang koi ke hon ngai ding hin. Ipi le. Aban a chiu tin la na ngai kit u te. Golam ho, nunga ho. Nunga Tingnu Vaiphei, Tingneo Vaiphei a konin la na ngai u tin. Ama welcome bolna in, khut na beng soh kei kit u te. Ama hi tujan Leimakhong a kona hung ahin, oi nu toh. Chuphat teng le chomkhat jou teng le, nunga Vava Kuki. Aman la in sapi diu hi, aman track hon isuhtoh jing hi pam inte. Hello, hello, hello. Hello, hello. Tujan phat a hilai mun a kiloikhom lamkai te ho ahin, VV Golhang ho ahin, nu le pa, u le nao te ho jouse nabon uvin. Kum thah chibai kahin bol e. Vaisonhu tite la na sao hita. Phone kimansa um kit in, Vivo phone khat kimansa in, VV ho a hiding dinmun um in, ahithei le amu hon langin hung choi uvin lang, anei ho um jongle langin hung kisan leu chun kipa um inte, amu um le lang hung vo. Stage a hung kal doh pen phalou tai. Stage a kal ding vo. vo, ana thip vo. Vannoi leiset a hi i lasah pet jong phat chomkhat hi. Kipa um tah tu chunga VVF ho hi ana thip vo, ana thip vo sopite ho. Kasei khel le, nei kai lhau vin lang, nei vui jeng vo. Tun ha. Indian Army ho khu defense a um lou hi. Kargil gal, gal hung sat jou ho chu NCC po, ahilou le city la an sol u hi. Tuna khat, eiho Village Defense Force ho hin gal anga ho, phat chomkhat, ahi khat u hi. Khongbai na lam lam in, kiti dan a chu, phat chomkhat hi refresh an ahi, ong, chi, theng theng sei le. Hichun khat, eiho ka khat, refresh an ibol hi, phat chomkhat bou hin, hichi hi, kitilkhouna nei hitin na, theng theng sei nge na. Army ho Kargil gal a ho ang chu, phat khat le, hita rotation chi u hi. Tuna, defense line a um jouse, vangpha vo, vangpha vo. Kipa ume, kipa ume, Pu Minthang. Tu koi ma hi, Thangtong a headmaster pa hin, tun lha ong hi. Chomkhat eihoulimpi jeh a phat gal a jeh a hi man jong. Kipa thilpeh peh nom jeh jong hin tin. Lamkai ho toh kimuto ta leu chun kipa um inte. Tun, abansa dingin nungah Vahboi, phat na piu te. Bro, bro, bro. Lai, ni nan ba luat nong ngai lu nai le. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. Bro, jo a top to ye ding a ma. Tuni kha Pathen in phatthei eiboh uvin, Pathen lousetna jal in, hiche lai muna keima jong kahung lhat thei jin, Pathen phatna jal hi tin, nangho jouse chunga kakipah in, amasapen in Pathen thangvahna kapen ahi, ahin, tuni VV ho kipapina jal, hinkho ipi ham ti la chu hin sange. Sumkoinu ho laiya nakoi diu ahi o. Langa sound system khu na disturb lou diu ahi. Sound system na disturb a le, thi jeng ding ahin, langa camera kitum jong khu na disturb lou diu ahi. Thao, thao. Akisat tapoi. Tun, gamla tahtah a kona hung ihi jeh uvin, lasa ho jong hi hung sot jou lou diu hin. Round khat in tol thauvin, tua achaina a round hung lhun dingin nungah Janet ana kou utin, aman hi Leimakhong a kon ahin, aman jong ngailutna neitah a, chulai mun a, tulai pau mi a hung a, lai hung sahpi thei jeh in ama chunga kipa thu seiyuvin, ama lemna dingin, khut beng soh kei kit ute. Ole, ngainom lou tam, ngai diu tam. Khut beng ute, ama welcome in. Hello, Janet pa hoi in tu ne, khut beng ute. Chule, ama lang in vang ahi thei chan in hung da le hung kipa um inte. Sanep pa hoi, mipi hoi, se hoi veng u te. Aban na chal kit u tin. Gollhang ho, nobi sa thei uvin, kipa um e. Tuni date 5 ni a kona, tun lha chan hi, hilou le jing chan hi. VV ho dinga kigong mong mong ahin. Nangho na kipa uva, enjoy na bol le, keiho dinga kipana jong ahin, ipi jong le, stage langa hin, ave vel a kisei hin, hung kal hiting kiti hi lungset tah in, nin gelpi kit uvin lang, lamkai ho dingin, sound system ho ahin, camera kap ho ahin, ahithei le, themkhat khat kinung kit un tin, alam nom ho langa hoi lam thei u hi, tun. Achen lang jong hi ta in. Pu Jajai Singsit. Ama hi, ana kou kit u tin. Koi tabang alam nom jong le langa hoi lam kit diu. Nute ho, lungset tah in control nei bolpeh uvin lang. Lai hin vang nei hung pi da leu ding kipa um inte Pu Jajai Singsit. Tu vang hin langa kona request chu hile Tulthing sei pa hoi ti ha. Tulthing Jabung ti ham he. Oh, Tulthing Sahei Lanu. Ana ti sa u te. Ama limna in khatvei khut na beng soh kei kit u te. Kipa um e. Hello, check. Hello. Tulthing Sahei nahi, tina chu sang e. Lai da na yo, che pal kar ba ve, ding ding kai na lai da na yo. Lai ding na ka bi yo. Chi ka bi te. Pal ba ve. Yo, anu na ko na. Kakipah e. Mipi jouse khat hapen da be kit u te. Kipa um e, kipa um e, lasa ho jong ni ta kai sa pe vin. Nute ho jong pan phaten la vin. Alhang sunga um pate ho jong, gollhang ho jong pan phaten la pi jong chung che kipa thu sei. Tun, houlimna chomcha ngai kit u tin. Che houlimna hi nu tina, Saikul lhanga pan phatah a eilahpi jing u, sepai ho toh ahin, adang dang ho toh ahin. VV ho, ana thip u te. Nu tina phat na piu tin, aman jong VV ngailutna thu ho eiseipeh diu. VV ho dinga ipi ipanpi thei u ham ti jong chu ana ngai hau te. Ta chapa ho, lungna sauna. Tunia kin gon hi, nangho Christmas lai, tin le New Year a, hoiya performance, khosung hin lang veng sung jong na pan thei lou jeh uva chu lamkai hon hitabang kin gon hi, nangho dinga, nangho ding dinga an gon u ahin na. Na kipah u hinam? Tunia lai muna hung kikhom jouse, gal a pat a, nam ngailu cheh ti ve ti phut dal diu ahi na tunia hi. Nam ngailu lou i um am tuni lha hi? Nam sunga dinga pan la jouse, tuni lha hi lai muna i kikhop u ahi jeh chun, naote ho ahin, kisei ngai u hitin na. Lamkai hon jong nangho dingin, kipana ding nikho nagonpeh uve ti kaseipeh nom ahi na. Tengle, alhang alhangin, gal in toh tauvin, muntin gamtin a training in bol pan uvin na. Hiche laiya chun, nuten jong pan nasatah in kilah in, security lang hihen lang, medical lang hijongle, adammo jouse, tunia kaseidoh nompi pen chu hiche lai muna jong hi mi 107 na kive ahi na, adammo training bol jouse na kiboipi ahi na. Chuchun, tuni nikho hi, nuten jong, nangho ngailutna jal a, pan kahung lah uva, sepai in namat nau hita ta. Kahao toh, katinu toh, kakitho uva, nangho hutohna dinga pan kalah u ahi jong kasei nom e na. Chuche chun, lhang sung hita ta, Sadar Hills sung seh seh kati poi, muntin jouse a hi, tunia kei hi Women Union All Manipur a dinga president kahi in na. Saikul gam kahi seh hilou, alhang alhang a nute a dinga kei hi president kahi in, katepna nom pen chu hile, tunia VV nahiu, nute hon kakineppi nau subuh dingin jong kan tem kit uvin ahi e. Ajeh chu, ikisei ngai u ngai in, tunia hilai muna hi training nakipeh uva pat na discipline jong nakhel lou ahin. Discipline hi i maintain phot phot ahi ahile, gal jona jong kinei e ti kaseidoh nom e. Mabana jong pan la khom jing utin, alhang jouse, post 14, 13, 12, 10, 11, abona kichonsoh kei ahin, tengle Phaileng mol ahin, Saibol mol ahin, amun amun a, akivil lou ana um pon, ana kivil soh kei in, tuni chan gei in kasei ngai thei uvin, mabana jong sei ngai jing uvin lang, nute hon, katepna nom pen u chu, tunia Pathen toh iche khom lou ahile gal jona diu umpoi ti jong kaseidoh nom in ahi. Chuche chun na gal tonna uva jong taona hoitah in kiman uvin lang, eima changin akiding thei pon. Na u na pau, na nute ho sei ngai jing uvin lang, na nute ho kitaopi uvin lang, duty a nache ding teng jong leu. Sei ngai tah in pan la uvin ti chu kasei nom in, tengle na hahsat nau hen lang, lou lai hen lang, ipi lampang hijongle, nangho a dingin keiho kapang jing uve ti jong chu kaseidoh nom kit in. Tunia hi kei ima kapeh lou ding ahi. Kapeh thei pen chu kanam a dinga, ka VV a dinga, ka nam gollhang a dingin, ka thalai jouse ka pedoh in ahi e tunia jong. Tengle tunia hilai a, ego ahin, mi min ahin, hiche program hin gonga. Keiho toh jong chekhomna thei thei a kana chekhom uvin, boina jeh chun jan hi Dimapur meeting kache jeh uvin kahung jao thei tapon, phamo kasa lheh jengin. Tunia amanin, hijat deficit akilha e, tia kakoma asei hon ahile, ken jong hiche chu podoh dingin kakigong e, kakipah e chu chun. Anu tina hi Kuki Women for Human Rights a jong lamkai ahin. Ama lunglen tah a gal kipat a kona hung lhai a tua tunia jong deficit kichena amount jat hi ijat hung hi dam, lakh 1 dam, 50,000 dam kipoi. Chong chu eipodoh pi kit diu hijeh in, avel in phatna beh pi soh kei ute. Chule, houlim bana che kit uten, Pu Limmang phatna pe ute. Finance Secretary, KLO, KLA. Hello, hello, check. Li, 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 li. Li, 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 li. Li, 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 li. Kipa ume. Phat mantam tah neipe u lamkai ho chunga kipa thu kasei jin, amaho jal in, amasapen in Pathen kathangvah e. Tuni nikhon, injon asei masa ho jousen ahin seitan. Gal kum 1, kum 2, kum 3, inei sung uva, imalam jouse a, genthei tah a kimanchah nau, kum dang banga kipana um jongle, lhingsel a ikimanchah lou nau, Christmas, New Year hijongle kum dang banga kipana um jou lou hitan hijongle, tuni nikho a lamkai ho ahin gon uva, tulai pau mit kiti ahin gongdoh ho, lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin, ken jong ka support in, tukum seh pon, khovei kit jongle, hisanga hoijo le phajo ahin bol diuvin temna kanei je. Akhatna, anina in, tunia ipi tile tulai pau mit ibol thei jou ham, ahilou le VV um thei ham, ti ho jong hi tamtah sei ding um ahi. Hijongle, ahi tia, gal le tol nei ihiuvin tuni in, khongvai bangin, hinkho chomcha nei sung uva, tuni in lam jong leu hen phat chomcha inei sung uva, ipi hijongle hinkho hi atamjo hi, gal le tol a imanchah diu hijeh in, kasei nom pen chu gal masanga inung chon lou diu ahi. Nanom lou ham? Gal masanga, gal masanga inung chon lou diu nanom lou ham? Veuvin, isopi akeu a kikai a, alol kitan a, akhut kitan a, kisuse, gelun, tunia hi. Nasatah a pan ilah diu ahi. Koi hijongle, nam a dinga, Kuki nam sugenthei ding um ahile, eiho, i-op phang ido diu ahi. Nanom lou ham? Aphai. Hijeh chun gam le nam a dinga natong ihiuve. Tunia hi, eiho Manipur ahilou le Kukiland seh bou tapoi, gam, muntin gamtin hi koi mihem in nomna ahilou le chamna mala mihem in veleu chun gamdang country danga jong gal le tol dimset ahi. Hijeh hin, ipanmun jouse uva lolhinna inei thei diuva, injon asei masan seitan, masapen a Pathen geldoh diu ahi. Hijeh chun hapan hung pang uvin lang namun, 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 namun cheh uva. Hapan hung pang u ti ho, kasei nom pen a dia VV ho, kapahcha uve, kakipapi uve, kakineppi uve. Hapan hung pang un. Hichu athum chenna kasei in, ali chenna in social media khang hijeh in, adia nahin musoh kei diu gam le nam a dinga, Kuki Inpi hin, CSO dangdang, chule MLA hin, chule nam lamkai, samsau hin, nam lamkai ho jouse jah dinga kasei nom chu ahile, tunia eiho jouse jong thutah a idin diuvin, lamkai ho jouse jong thutah a nahung din diuva, temna kanei jou ahi. Hijeh chun thutah a iche diu, thutah a separate administration imu tei diu ahi. Hijeh chun nam lamkai ho jong Pathen ging pumin, hapan hung pang uvin lang, jona niteng le sanga Pathen loupina golnop ibol diuvin, pan hala utin adia nam lamkai ho, koima inung chon lou diu ahi. Hijeh hin, asei masan seitan, idinmun u veuvin, tua esan hon jong, ahoulim u le eiho douna tamtah seiyuvin, jani vel a thusoh jauvin, itho jouse jong, najauvin, Jani vela thusoh, hoilang lang hung kikap ho naheuvin, ithang atom ding ahi, kei kathang atom e. Hijeh chun, tunin, lam itin, ipi ti jongleu hen, isuhmil lou diu ahi, igam u inam u, va dinga, thisan val khat um laisea pan la diu ahi ti chu, achaina keiya kasei ahi, kakipah e, ibonun Pathen in, Kuki nam mite, ibonun eiphungvuh tahen, kakipah e. Kipa um e. Nam sepai ho a kona kitilkhouna le namasa nung chon lou ding thu eiseipeh jeh un amaho chunga kipa thu iseiuvin. Chule tuhin, la hi ilha masang, ole la khat ilhau te na. La khat na sa kit utin, ana lam khom kit utin. Akipei nung nung kipei tin, jan lang le kisil kit diu hi jeng e. Tun Pu Mangboi, phat na piu te, Pu Mangboi la sa dingin, na kou kit u te. Hello. La lui khat, ahan lang ho, ngai din khat hin sa tring e. Ei ding a chai nong hi de tan, mil jou ponge kana lungset sa. Mil jou ponge kana lungset sa ti. Ina ha sa na mo sei pu. Khat bek chu thang la sao te. Hello. Hello. Abulin pan to, pan han. Ipi le. Na jouse hi volunteer ho ngailutna jal ahi. Hichun keiho la sol hoi no ngailutna jal a kahung sa u ahi ti jong chu nei hetpi uvo. Mil jou ponge, kana lungset sa. Kipa um e, la lui tah ahin. Pu Mangboi, Pu Mangboi, eisahpi jeh un kipa thu, achunga kipa thu sei kit uvin. Tun ha special appearance a eihung peh u nungah Jessica. Nungah Jessica ahin, chule Saikul a kona VV Bahubali ahin, amani hi chomcha khat entertain eiga bol diu ahi jeh hin, ama jong, amani jong, kihung a, kihung kho kho a khatvei beh mi lah in i kitahdoh hen tina jeh a hung doh hon ding ahin, ipi le amani phat na piu te tun, Bahubali and Nungah Jessica. Bahubali. Bahubali. Amani hung kichai chai teng le. Hung di ana. Nang, amani hung kichai chai teng le. Simneng band ten la khat in asahpi diu. Hichu hung kichai chai teng le. Kichaina in asem diu ahitai. Tun, Bahubali ahin, Nungah Jessica ahin, phat na piu te. Nungah Jessica. Lai go chun, tamai yo sia bom sa thei he. Lam di. Aphai, aphai, kipa um e. Eiho hin enjoy bol hin, kipa hin, ipi le iha bol thei lou jeh u hin, achaina langa na chu tau tin. Phat hi, chang khu, nu le pa te ho jong, eitopi a, khomi jong eitopi lai u hin. Achung cheh uva kipa thu kasei e, nu le pa te, khomi ho ahin, alhanga koi koi lamkai hung ho, haosa upa ho ahin. Tun, ipi le, tun lha a, kina hung pang jouse, guest a ikou ho hen lang, lasa ikou ho hen lang, chule VV ho hen lang, VV lamkai hen lang, artist ho hen lang, chule actress, actors ho hen le, nachung cheh uva kipa thu isei uvin, alhanga kona hung mipi ho jong, chule, adeh a nu le pa, nute ho, alhang nute ho chunga kipa thu isei uvin, ipi le tu hin, kichaina lang hung hita jeh hin, kichai theina dingin, thil jouse chun phat nei soh kei hin, aphat nei ho hi tua hi, hung che be a le pung 10 hung ga ding tan, pung 10 lhah le sen kichai u tin, tun, lamkai ho in kipa thuseina a, phat ahin lah nom jong um jeh chun, thilpeh ahin pe nom jeh u chun, lamkai ho phat napeh u te. Houlim pen teng le ga tou jiu tin na VV ho chu, teng le la phat teng le enjoy u ko poi, hijongle ki respect tou tin. Ipi hile, kipa um tah in eiho, tulai pau hin man nau. Monday a pat tuni ninga chan ni. Nilhah chan gei a Pathen in eipui hoi uva. Thina manna umlou a. Nilhah, last night program chai gei a eipui hoi uva Pathen thangvahna peuvin. Ipi hijongle, kum gamla tah tah konin tuni achaina hi jeh a chu numei ho, eiho society a dan, kineppi um tah nungah ho chu lasa dinga kikou ahin na. Hijong, amaho chu sum tampi kipe jou hijongle, achadonna diu kape nom hin che gam tah. Oh, hitia hijongle amaho chu naki GPay tho tante, ipi le alu le loipa chu khatvei langa hung dinpiu ding mani jong kipa thilpeh kom tin kaga pe nom uvin. Hoi langa um nata. Gollhang alu le loipa Bahubali. Langa hin kipa thilpeh committee hon kaga pe nom uvin, nom nona konin. Jamdoulen, Jangin, Saikul VV hung te, chulang hin. Pam tah chu hile amani jong hi active tah duty phatseh a eipohpi un in duty post a video jong ana sem jiu in na entertain eibol un tuni, tuchung tulai pau min a jong. Thanom tah in, tuni lha jong ei perform pi kit uvin masa nilhah jong chun ei perform pi uvin. VV ho jong ei suhal lheh uvin, amani chunga eiho jong kipah soh kei uvin, jongle, amani jong cha beh na don hun na dingin tin committee hon kan gong uvin, che kan pe diu hin tin, Pu CDC convener Pu Lamtang in hiche envelope hi in pe pe na kipa um in te. Koi be piu te, koi te ni ma de. Pa me, keiho phat chan chu tante. Henge, injo kan sei bang chun. Phat anei soh kei hijeh hin, thil jousen phat anei soh kei hijeh hin, pung 10 jong la vah ding tan, ipi le, gollhang ho, VV ho, enjoy bol thei chan sun a kun, jingkah kona enjoy in bol, jan hi khatvei ni a kona enjoy in bol tan, ipi le tuna hin, achaina khat sem tau hitin, achaina dingin, kipa thu seina jong um tan, ipi le, injo kan sei bangin, mipi jouse naho um hit leu chun langa performance ijat kibol jongle khat lou ding ahi. Achaina dingin la khat na ngai utin, chuteng le, ahung kichai chai teng le, taona khat man diu. Ini kikhen diu tai, Pu Jajai. Ama jong la khat isah piu intin, che kichaina ding jong pai pai tante. Tun Pu Jajai ga kou ve. La sah masangin, lamkai hon jong thil kabolpeh kit nom uve. Pu Jajai jong, tuni lha adang a, laiya Pu Mangboi hin, Pu Mangcha hin, Pu Boipu hin amaho hile, la sa i perform piu hin, kipa um lheh jeng in amaho chunga kipana sei jou lou sei uvin. Tuni lha eiho la hung na masat pen hiti ahi jeh in, kipa nau vetsahna in Pu Jajai jong, kipa thilpeh ga pe nom uvin, ama jong, lungset tah in sapeh le kipa um inte. Hello, check. Nengboi lenna Jorhat Tolbei ti la chan chan. Hichan chan ahin tin, tun ha ding. Ga kisin mo, ga kisin mo, sa sa kidu e, ga kisin mo, ga kisin mo, ko ka kidu, ga kisin mo. Ga kisin mo, ga kisin mo, ga kisin mo. Okay, ga thit chet tau hitin. Tua hi. Ga thit chet nau. Phat jouse na chain diuvin. Taona na kinei u hitin, ipi le, apana, apana, taona nei u hin, Pathen puihoina jal in, program kina, active tah a part nei lah pi jing, na chunga kipa thu kisei in, tun lha kina dinga, phat chaina khat ga kinei ding tah jeh in, Pu Ngamneo, Ngamboi, Ngamcha, CDC a Secretary Pu Phan Piltin, taona mang te. Ipi le VV ho, kikhenna ding tah jeh hin, ana thip soh kei ute, taona mang ding. Ajona chan, damna eipui u, Pathen thangvahna na pe ute. Ka kipah e Pakai, na lungsetna le na ngailutna kidang tah nei chan uva. Tuni jan phatna Pakai phat chomcha kahung lenkhom nau sung, tengle program la jom chom kahin bol nau sunga Pakai, ka kimanchah nau ho jouse nangma umpina le nangma kithopina ho jal a chaithei a nei koi nau chunga na min theng loupi ka thangvah uva. Ka hinkho, ka phat, ka maban hinkho nangma khut a hin pedoh in, tuchang jong chu eingailu uva hing jing ka Pakai Jesu Christa min a na koma ka tao uve. Amen.